matambah. Garjita. Oh, déwékané amuka jati. Apa ané ngrana ya? Sing ja ada lén. Ari sesukat adané nyeraka nyat ada dini di Karang Kepatihan Puri Ngél-ngél. Ngiring raris déwék titiang. Ari sapamargan dané kriana mangkin. Sané mapesengan dané kriana mangkin. Iya. Dané Ki Arya Sentung pinaka pangamer-amer puriné, pangawon iriki, panganggené. Wéh. Sané pinaka kiwa tengen Ida Sri Dalem Sagede. Napi maka awinan liang paida pangtiangé nyeraka? Wéh. Ida Kriana Patih sing surut-surut nunas ica bakal ngénter panjak-panjak Ida Betara Dalem. Sané mangkin jaga lah. Tuh. Jatuh nah, jatuh nah. Ikang yadnya sané mawasta yadnya malih. Wéh, kéné trepti, trepti, panjak-panjak dané Kriana Patih, wéh, sing ada matur sikat. Sakéwala yané pidartayang padidi, pang sing ya mata wayah nongklang-nongklang. Paling lah, ya ikar kala. Hut, hut, hut. Kériang, kériang. Wéh. Nu masih di pemeluk, ya. Koné nenguk. Sang Hyang Garuda. Éh, tinjak, tinjak, saputé tinjak. Éh, berasa di pantai di ngatur ngayah, ya. Lekad, idup mati to sing dadi kelénan, sing dadi manusa. Toya perlu titeni ngapah becik. Sajeroning iraga jani murip, to pang melah, pang mabot. Dapdapin yasa sakala, niskalané yukti. Apa jani anggo bénténg, anggo dasar, nah. Apa kedék? Pan demen ati dawang ci. Apa ngranang demen? Tekén gending cai né mara. Dadi demen? Yén dadi manusa. Dadi kononé koné to. Ngawéné ngarus to piténé sajeroning maurip. Nah. Sané kabaos lekad, idup kalawan idup mati. Kalawan mati. Nyén sing bakal mati? Makejang sarwa maurip. Sing né lekad bakal apa adané tan luput déning mati. Mapan ya buka kéto, mawinan perlu titén idup kénkén abet idup kayang mati banyak raos senga kalayu sekar, raos senga bangka. Bangka. Apa anggon dasar sajeroning iraga maurip to? Banyak di mati orahanga kalayu sekar. Kalayu sekar cara bunga ané suba layu. Layu. Layu ya adané kuala nu masih ya bumi. Sing ja jejeh, sing ja letah, keneh anaké bakal kusut. Marang minakadi ngencang. Ngencang iraga mati. Ya, ya suba ngidang kéto. Mawinan dini iraga patut mayasa. Oh. Yasa ada dua, sekala kalawan niskala. Niskala. Niskala iraga patut miatnya tekén madan kaja kelod kalawan tengah. Tengah. Kaja kelod kalawan tengah. Kaja pawak Wisnu, kelod pawak Api, tengah pawak Angandus. Cuk. Ah, né yadnya niskala. Yadnya di samping. Nah, di samping. Ah. Pragat yadnya di samping apa kija? Kija apa? Baktin pasanggah kemulan. Baik. Oh, oh. Yén baktin pasanggah kemulan, tengawan iraga dadi tengebot kemulané, tengebot iraga dadi tengawan kemulan. Beli nak ditu kerep bingung saja. Jadi bingung. Tu ngajak bingung, uling dija memandang. Pang orang nak di kiwa kalawan di tengen. Ha. Tengen iraga dadi kiwa matemu kalawan kiwan kemulan. Ha. Satmaka nemuang Wisnu kalawan Brahma. Nemuang Yéh kalawan Api. Kiwan iraga matemu ajaka tengen sanggah kemulané, matemuang Brahma kalawan Wisnu. Yén ba Brahma matemu ajak Wisnu dadi apa? Dadi apa ya? Yén ba Yéh matemu ajak Api dadi apa? Dadi Anus. Ba dadi Anus apa ke tengah? Pawaan Siwa. Woi. Ba ya pawaan Siwa apa menék? Dadi Tri Purusa, Siwa, Sada Siwa, Brahma. Mawinan yasa ke samping kalawan yasa menék. Apa liu bener nawang pura, Lumajang odal kali jiak. Jak bubar. Pegarang. Ji kuda ya ajin positif jak bakal pegarang. Sakéwala yén sing bener biasa niskala tekén nyama baraya. Masih percuma. Nak sing jamin to. Bakal liu nawang pura, mekereng ngoyong di pura, bakal maan suargan, odalan 11 lemeng, jam 2 minggu pules di pura. Cuma sing dadi aku panglima. Karuan maan suarga. Sing karuan. Yén kera ngoyong di pura bakal kerenang maan suargan, sing ada mangku dumitis. Adi sing ada dumitis? Mangku paling kera di pura. Konyol maan suargan. Oh, artinya mangku makejang paling kera di pura. Cek sing maan, cek pasti bakal maan suargan. Yén to ngukur. Oh, saja. Saja cara raos. Awinan sekala niskala nemuang api kelawan yén banyak ia dadi anus. Mawinan di sekala raga perlu mayasa masih. Ada nyama braya mati séda kalayu sekarang. Pak Presida. Iraga. Mungkin ia liun gaé utang panjang mau dingeh. Mapan mawinan nganggo panjang ilang gitu. Panjang ada makelo ilang, makelo ilang kasih teka-teka duit. Mawinan ada ke panjang ilang, ia bener ngabe meh panjang ilang, nyén baang to. Nyén nampi panjang ilangé. Nyén nampi. Sing jadolé di padra, ané nampi panjang ilang. Yén bener ngaé banten nganggo pupuh pirata, nyén baang, nyén nrima to. Nyén nrima pupuh pirata. Ibu dasi, to nrima i beda, ané nrima. Makejang to ada. Oh, penerima né. Yén ada cécék. Apa? Né cécék. Nyén cécék. Oh, cécék né buat cacar to. Nyén nrima to. Nyén nrima. I bawa to. Makejang, Bang. Yén tuak guling. Tuak guling. Nyén nrima. I geriting to nampi. Itu. Pang sing nyén ngabén sekadén sing ada gunan. Pang sing gulang aé né. Mawinan yang pengabén, yén alih di yadnya di Bali sing ada primit tegén ngabén. Sing ngabén itu. Suwiré makejang. Soroh rumit ané ngaé. Ada bias matapis nyén, Bang. Betara Durga né nampi. Apa bias matapis? Tidak ada gitu di banten ngabén. Kéngkén beli. Sakal yén dadi, Bang. Yén mulai raga maan ngencang to, yak pastika beneh tetep, Bang. Mawinan yén ngabén lebih sing dadi ngabén. Perkara wé. Wang sing dadi. Dikéngkén lebih, Bang, ada banyak mau berayung, Mas. Mawinan dini hati-hati. Di samping sing dadi lebih, di ngaé to pang pastika. Noh. Pang sing ngiring cara raos, tetep tanding tuna. Tuna lungsur pang sing itu. Pang jak tetep tanding itu di ngatur, pang tetep. Sakal yén dadi ban sing itu. Kénkén ban iraga ngelah pura dalem yén di Batubulan. Ngelah pura dalem tak. Yén dadi ban kénkén pang nyidang ja bena matunyel di pura dalem tak. Pang sing dadi bena matunyel ke samping. Kénkén apa tengah atur jadi to. Nah, né perlu dipakramané tawang. Yén bila merasa di sisi mudah. Iraga di Désa Pakraman jani ngaé program pang sing dadi braya pesu pang nyidang ya matunyel di semen ya pedidi. Oh, jani ngaé proposal Désa Pakraman. Yang di luar ya maan mudah kan di Désa Pakraman. Nah, mawinan ini kénkén jani kebijaksanaan iraga apa krana? Nah. Pang sing cara raos, manganan petengah, utul ke sisi. Nah, lantas bena takut, lantas yan mau beli di sisi, yan mau beli mana di jauh, mana haluh kita dong alih haluh. Mawinan, yén anak ngabén ngalih, wah, Surya Kaja. Apa krana? Bah Surya Kaja. Surya Kaja. Oh. Oh, jani Bah Surya Kaja. Bener. Gunané alih tadi kita. Ané madan Utarayana ini. Utarayana pamargan Ida Bagawan Bisma. Dadi Bagawan Bisma, ya Bagawan Drona, ya Bagawan Kerpa, kénkén. Sing liu baca Bagawan. Nah, to né wau utama. Dadi kéto? Hah? Dadi orang utama. Ditu Utarayana itu. Bener, dadi to guna Bagawan Bisma. Suwiré Bagawan Bisma ané maang contoh ke masyarakat, ke para krama-krama. Apa contohnya? Hah? Apa contohnya? Mati ini pang bisa raga ngalih mati. Men dadi bah kaja alih, yang bah kelod mati kénkén. Yang bah kaja alih kan Wisnu. Nah, mapan Bisma itu pawakang Wisma, Wisma pawakang umah. Iraga ngabé nak ngencang umah, umah nyén ngencang. Umah atma, tugasé di sekala. Duh, duh, mawinan ngalih pamargan Bagawan Bisma, Bisma kinarani Wisma, Wisma kinarani umah. Umah atma, guungé kranjang, né patut kencang. Kungkung né patut kencang. Yén di sara sapucaya sing nyanang kencang, nang bento. Mapan tu madan werta wingko. Tu né madan pecahan payuk tinggal dibuang. Itu sepatutné. Sing, itu patut. Patut tu. Mawinan sing tiru kéné ring sara sapucaya. Patut ya kencang mapan ya lah dengan ajak mau akan lacur. Mau itu, itu. Mau yakso kenyang mau beraya. Mau tulung. Mawinan yén suba buka kita, dini patut atmané apang iya. Keles uli di tungkungané manut pajalané. Jalan. Tuh, banyak nganutang. Yén sing pajalané mati bener. Né adan ko salah pati kelawan ulah pati seluruh dunia sing meneh mati ini buka kita. Jadi kita seluruh dunia mengenal itu ulah pati, salah pati itu. Salah pati, ulah pati itu sing luwung. Dok koné keros merusak pintu atma sebelum waktunya keluar. Saling ke Sang Hyang Atma. Bis-bis pintuné paksa keluar. Kadi rasa don kayu petik beli ya bakal musuhang getah, ya koné pantes ya bakal keras. Sakéwala yang ulah pati, salah pati. Yang mula sing panumaya nyak mati ban itu. Yang sing nyak. Ya tadi ban jak cebur dengan bocah mati pasti gitu. Ulah pati itu ngalih mati. Berarti pasti mati. Itu beliau itu buktinya mati. Oh, itu. Kadang beli yang mula sing panumaya kal mati. Ya apa cebur di panggung ya. Iya, mati. Iya, apa, versi panumaya mati ya ada api gedé ya biung di panggung di sini ya mati bangka ya. Oh, itu udah deh. Itu mawin. Né pelih eno ken sasrané ulah pati salah pati, mapané merusak pintu atma sebelum waktunya keluar. Ya udah. Ya. Mawin dia tadi buka kéné di pebulanan. Hah? Oh, ini perlu ngatur niatnya. Nama gempa. Iya tadi lebihan tapi ukut. Nah, mati buka kéto di rumah. Di rumah, né? Tadi mau negak pekarangan. Oh, tuh, tuh, teka apa tanah itu? Mapan tanah itu lekat besar. Lekat besar. Oh. Pang mau bading ya ada beter dua. Ah, tuh, gitu. Sangkal dini mau perlu raga dadi manusia. Pang sakpang manja seken ning janeng atman apa adané badan kasar. Ya, badan kasar. Mawi nang anak ngalih apa adané toya penembak. Patemon ia héné teka liluan kalawan ia héné ada di tebing. Apa tu artiné? Mapatemuan sang abé kalawan sang abé. Mawi dong abé ngalih alo. Pangalo bojek pis gén serang. Sing sing ia man mapatemuan satmaka ia di luar kalawan ia di tebing. Pineng di ngalih tirta yéhné toya penembak itu pang sing dadi semangat, sing dadi seled, pang peteng, tengah peteng itu, apa adané itu? Apa adané tengah peteng itu? Tengah, tengah bengi. Oh, tengah bengi. Pang kedidian. Apa mawinan kok kéto? Tantang raga pang saja mayasa kapiningan. Raga hidup. Ha. Tuh, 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 pamekasné mawinan trikona lekad hidup kalawan matiné pasalin ning raga dadi manusa. Mawinan ada karya ngabén, ada karya nyekah, ada karya malinggih, ada karya ngluwer, ada bensik apa tu? Pati-pati tu. Oh, pati-pati. Dia apa, apa dah tu? Nilapati. Nilapati. Apa makna Nilapati? Mat ngingatkan. Mat hidup setelah mati. Nila kinarani selem, selem kinarani hidup, mati setelah hidup setelah mati. Po ingat raga diku dituan. Artinya ben hidup itu. Bo raga inget. Bo raga inget nika ditu. Malah lantas inget-inget tepet. Luung umah di Mercapada, jak umah di suargan. Oh. Kita pada mitos. Di Mercapada maukir, maprada, di suargan sing ada. Yén monto luung umah di Mercapada, kalih lantas mati, lani nyah, nyah ati adep kan setana. Mawinan nu idup ke benong ngaé umah nika dituané uling dini. Oh. Pang melah aja umah nika dituané tekén umahné ada dini. Pang sing ben kita pang sing benong kita mitis. Yén tadi luung umah dini tekén nika dituané aja. Terus kita main gitu. Beli nyala itu deputnya. Oh, apa? Mawinan bisa demen main umah tu. Umah ni paling suci deputnya. Grian padana sing kéto suci di jero umah beli. Adi cai bani orang umah beli paling suci. Umah beli ramé talenan tamas. Belum itu tuduh dék talenan jelap beli. Apa? Belum ketera kaya dék tamas jelap beli. Apa? Itu akal itu. Kalau umah suci mau ini udah perano aja éran ke umah beli. Ten mau ini ke bos. Belin tuh teh punto bin kéto suci umah ya grian bapa. Lu maro cai ke orang kéto umah. Itu nak ulian lah, amang ini gendeng lah, sing ada dagang itu. Ha. Itu alit-alit wis ada lungsur-lungsur itu namanya. Nggih. Itu aja, aman-aman. Tuh, tuh, apa nak umah luung ada sejaban beli kan umah ni. Mau pemesuan papat aja kelot kan kau caro, caro pura di caro. Ya, pura di caro tuh ora pusat bumi itu umah ni gitu, kok. Sukau dadi Sukangin, dadi Sukaja, dadi Suklo, dadi mara medemo. Jalo Bang Malik. Nah, sangkaning lantas puput. Botaran beli, Gustin beli, sira dané Rakryan Sentong, man kepercayaan ngetang karya Maligya di Gelgel. Karo dalem, ngéngkén, ngidung, mandung. Apa kali apa orang? Apa? Apa kali? Mawinan yén dadi manusa kanti bena srena bakal ngitung pengabén itu daya utama. Mawinan yén ada di bumi nak sing nyidang ade. Kena ya lanjut. Cuma kan pada ada, mapan nih ya sebelah. Yén ada nak sing nyidang abe itu gitu. Ambil ke pedano mapan nih ya sebelah pesan. Cuma kena aja pindahan mapan nih ya sebelah pesan. Mudah-mudahan ben mani pang ada pemerintah nyemak nyama berayo ada sing nyidang abe itu. Pemerintah ngabe. Itu di sastra. Mawinan yén bena ba bangké tundé ngabe nang suksma pesan tuh. Dok, kanti apa ben bakal ngutang bangké, nagih bena bangké pemain di jalan tuh. Mapan tuh ya soal. Tuh ya soal mau tamu. Nah, kan pedano aja raja yang dia baca sastra itu. Yo saja cara mau. Suba majalan ben beketah tuh deh. Mawinan ledang pikayunan dané Gusti Patih kapunika yang ngorakan karya Maligya. Maligya. Dané, dané. Mekrakin sebebang Sang Hyang Arun. Raris medal Gusti Patih, duaning sampun barak angin nyuklayan jagaté sampun rahi. Tingkah kesatria. Awir bujang Kéto satriané apa utama? Yoga sanyasa kelawan karma sanyasa peragané kadadua. Ayo, terus. Miwah. Dari marga Apa ané kabaos dari marga, baos kita ini. Satria pandita, yasan pandita, ka niskala, satyan ksatria niskala. Di sajeroning mayasa, di jeroning mapakerti, ada jalan katelu ané madan tri marga. Tri keran telu, marga keran jalan. Telu jalan papatemuan sekala niskala waya kelawan dia. Ada ciri punika, Gusti. Karma. Oh, besik né madan karma marga. Da kadé juru gamel sing biatnya. Da kadéné tukang sampah di pura sing biatnya. Da kadéné mangku duén biatnya. Da kadéné pedanda kan biatnya. Makejang to mayatnya melalui karma. Karma. Juru gamel, kok bisané magamel, lamun bakti ka Widi. Di juru sapuh, antek ia nyampat di pura anggona bakti ka Widi. Ya. Walau isih bakti. Karma marga mesti bakti marga. Makejang di sini bakti yén cara bungut né saring karma. Widi.